dameni debata na sumurung sian saluhut roha imana mangaramoti akka ate-ate dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Purian itu hata dengan saha persiaun di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Hata itu hata jamita minggu dihita minggu pasap 22 hon dung hasitul sadaon trinitatis sian buku 5 Musa bitu 10 ayat sia sahatu ayat 14 hujahama dihita peti utamuma ia dung masuk ko tutano silehonon ni Jahuba de batam tuho dang jadi ho marsiajar mangulahon maniru bias-bias na nyulahon nyaka bangsoon na sotupa adong jupang di tonga-tonga muna sahalak na paboluson anak na manang boruna sian api manang halak pangaruding manang si jujurari manang si tabasi ulok manang parsibalik mata manang si bahen panutupi manang partodung manang namanukku beguni namate ay marbias-bias si tutudo rohani Jahuba mida saluhut halak akka namangulahon si songoni jala alani bias-bias akka si songoni pabalion ni Jahuba de batamma akka bangsoi maradupokko ikko sudenggaddo anggo mardongat toko Jahuba de batam ay bangso parbegu akka si soluhommu somaldona sida patangi-tangi hata-hata ni si jujurari dohot pangaruding alai dang songoni pangalehon ni Jahuba de batam anggo tuho songoni ma hatani hamuak kadongan bahat jala torok maribur do silas niroha na itajalo siat debata di Huriana hudok majolo sada sian bahat dohot torok ni silas rohai namar pardomuan tuyanakon mangarerak do yanakotai di marpiga parsikolan ni pamarenta akan atarbarita goarna jala molope di swasta tongdo aka parsikolan nadenggan gabedalan ni anak kotai dapotan ilmu parbinotoan dohot kepribadian nadenggan debasian nasida duko salpu tamat marsikola mitor songgok sukot donasida karejo ya dina pegawai negeri ya na di swasta pe jalalasdo rohana songonima sada sian torok silas ni rohai hamu hurian itu hatta molo masuk pe anak kota isara tu UI manang tu UGM dohot aka universitas manang parkarijuan nasing nai totu na memenuhi do spesifikasi ni danak tai asa masuk tu si isara habis taronna isara kepribadianna hatawon personalna totu memenuhi do dukot diuji secara administrasi dohot ujian parbinoto ape intelektual memenuhi do disaluhut kriteria asa masuk tu si songonido nang tu pamarenta isara pegawai negeri manang swasta pe adong do syarat-syarat nagabe siulah honoton sigohan ni pribadi-pribadi asa masuk isara pegawai negeri dohot swasta adong spesifikasi nasida songonido isara pe manuhor peralata kita
hudok majolo warna komputer, adong do spekna, sadia ramna, 3 GB manang 3 tera, boha kecepatan na dohot akan na asing. Sangat diperlukan do spesifikasi, spekna, spek ni pribadi, spek ni barang, sangat menentukan doi rupa ni di sasahalak na mga lului manang makkapordohosa. Hurian itu hakta songo karistek kita puna ni debata na porsea tu debata di bagasa Yesus Kristus ahado spesifikasita songo dia do spekta molotung peneng tabail letterlet pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima ahadoi. Hurian itu hakta ido naneng dohonon ni si Musa tu bangso Israel. Tadda ni bangso ni debata hamu, tadda ni nama jalo pasu-pasu ni debata hamu, tadda ni na bangso perjanjian kamu, nama jalo tano baga-baga, omma spesifikasi muna, marasik kamu tu bangso na dilabung muna. Unang aro kaporsia muna tu nasing, ayaw do debata muna, audo si topa saluhut, sotung marda tu hamu, ayaw do si boto saluhut, sotung pangarudik kamu, audo si jujurali dohot si boto hamoraon hagabion kasangapon, sotung dibuak kamu anak komuna mamulu sapi, dihalak batak peadong do ijo, dakdanak martutuaik dibuan, lileom may tudatu, dibuan matupatso, alani diulahon datui maulon na dukosai mulak masiani dak danaki di jalo siad datui dapotak kuar may banasiani dung sidung martutu aiki ido asa didok majalo kuar. Jadi saya terdohod-dohod do halak kariste bataki imada majalo kuar na nakaning bere ni bos yang gereja inna alajo dihabatahon majalo kuar siad datu do dak danak ni halak patak. Ape anggon waing di hakaristeno daong nama jalo kuarbe. Alai si terbuat dope. Ala pangalahon ajo dihabatahon adorang soha karisteno. Bahat dope molo makatai kita satabi borngin nitado. Ay mabiar do halak batak tu borngin niari. Ala niaha. Ay sude di si palua beku nabi. Molo makataipe satabi borngin, satabi jabuon, bahat rupani dihabatahoni jo nasai dipajaga-jaga nang dipakatayon na. Dihajahudio pesongonido, marpiga nakaning nanidok nai. So tungdohot tamu mamelehon yanak komuna bahepeliat tubegu manang tusobaon mamulus api. Imasa ada spesifikasi muna unang dihut-hutok kamu ugamo ni bangso na di samping muna na paduahon sotung majujurari hamu lau hamu tu datu sotung majalo parmanisan si pelaris hamu lau tu datu sotung lau hamu tu penyihir tu padorma dukoni majalo mantra-mantra hamu dihalak batak pe gudang do mantra pamalupon namar sahid bla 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 akan namangotak namangilas tuh lah ninna rupani alai ngatalu be mantra si songoni ala guarni Tuhan Yesus luar biasa do guarni Tuhan Yesus. Dia kanaolo mangasahon gowarni Tuhan Yesus di ngoluna na mangihut sotung lao manukun arwah roh anggo parkota besaron gudang dobe torop mangulahoni molo mulak tuhuta sayolo dobe lao tuhinapor tu parbadan badik tutung gudang garam merah. Ay tuahay ay siya tarokyan do di pangido na mondingos siya nao
Ninna igalaki no ni. Dukko ni rotu parni piyokku ay di pangidoon. No ayngon kita na mga rato di kota Umma bahag mo se tergoda laho mangulahonon. Didok Musa spesifikasi muna spek muna dang sumuni. Ay saluhut na sinoba ni bangso na humaliangon nung ahudaluhon. Ikolopit do dugul-dugul ni ikolopit do tot ni segala lidah mengaku, segala lutut harus melipat untuk bersembah kepadaku. Idok Tuhan. Hamo kadongan hurian itu hatta. Di padan nai baru di pagomos Petrus dope madok songoni tu huria namai solat di Asia Kecil. Ai marga pinilit do hamu hamalimon na raja hom bangso naniasianna. Sada Petrus 2 ayat siang. Hamo kadongan hurian itu hatta. Boasa jot-jot tangiang nihala karisten herana somargugu. Ala tergoda do behita marlauk hapor siotna. Tutu dihita do Tuhan Yesus. Alai laos dihita do aka bunga-bunga ni nani tanoon. Molo hacit sahita. Setabi leleng ropar bueni bortian. Setabi leleng dang naik pangkat, setabi leleng dang dapat sirokap nito di jodoh, mitor tergoda do kita. Ayah do sapata nasahat dua udah. Dukoni disukum mana tua-tua, lau matu namalo di dokma odo sudah honomu. Jujut kita mar dua-tua. Tutu dihita do Tuhan Yesus marhuria do hita marbukwede do hita martangiang do hita alai lauslau do hita mananginangi tahapor siai do nasabari banai susah do mardua tuan isi mauluan isi matudal konon di dok Tuhan Yesus di sido jojot tangiang tadang ampuh di sido jojot lammaol tahilala uju sukko tuju masa nama oli se martangiak kita danga dong alus hamo kadongan molo adong do dihita bulus martuhan disido huasoi tahilala fakta-fakta alkitabiah bahadur rupani di pabua bibil tai nabulus rohana tu debata saut di jaloi bana na pinangiduna adong na mabalu martulu puluh tahun di bana pendarahan serta bisa buluding di begi bana roh Tuhan Yesus holat di begi itu songoni torop jolma berusaha bana madapot tu Yesus pucunulus na duityo malum tihilala ima habuluson ima sadani rohan alani spesifikasi ni halak karisten bulus ni rohan itu spesifikasinya songoni ma diaturhon Musa odo kriteria muna odo spesifikasi muna bulus samu martuhan ibana do para dehon narikot diham ibana do mangaturhon golumuna ibana do paradehon tano Kanaan habauran ni susu dohot situat ni lobai di hurian itu hatta di padan naik baru pe mauldo diajari Yesus 12 halak sisianna bahkan gagal dosa halak si Judas Iskariot dang holo ibana bulus mangihut to Tuhani sai parbinoto anna utok-utokna di pangasahon diga di sibana Tuhan Yesus hamaloon na di pangasahon gabi tu panikota do ujung di bana si Petrus pesongonido sai parbinoton na di pangasahon
Duk ke pajupang ibana doho Jesus naung hehei muba ma ibana. Sanipe mana asa bulus mangihutot tuhatai. Ipe di ujung ningoluna pabuana bulus rohana mangihutot Tuhani. Naing dipajal ma ibana di parsilang si Petrus di dokibana. Unang ulukku tu gijang parsilak kok kamu. Tutoru mabain ulukku dang tartiruau Jesus Tuhani. Ido hamuak kadongan si Petrus uju di parsilakot tutoru do uluna patna tu gijang dang tartiruau Tuhan ini nindai bana ima pabua bulus niruhana maniru Tuhan dai hamuak kadongan tasukum manoai olah ni dia ma bulus niruhata mangihutot Tuhan dai tutu do hita tulus manangganggu do hita laos di kita do pangarudingon, di kita do habetua, sotong di kita do martuhaton teknologion. Aidang tartalus sojolma benuaing media sosial na handphone na siyan nguluna. Molo maretong etok kita nuaing. Sa dia liling ma dipakai jolmai holam mamake-make handphone naon satiki 24 jam. Sadia godang manuaing dipake jolmai mangula-ulaun na dijabu nuaing. Tutu adong do halak parkarejo markarejo ibana iku mamake handphone manang media komputer na. Tutu alay adong do betiki na mangula-ulaun nasing nai. Tutu songon halak batak Kristen kita. Boido do honot ta adong do pe amang pandita. Ay dohot do pe hami mararisan marga. Dohot do pe mararisa parsahutao. Tutu. Bohatu yanakon. Adong do pe tikita tu yanakon. Bohatu nato rasta. Adong do pe tikita. Tutua manami nanami. Hata ni di batama paturihok kita. Adong do pe tikita tu nato rasta. Mangingot patik palimahon adong dapetik kita tu yanak kota mangingot patik palimahon adong dapetik kita tu dongata mangingot patik pasapuluhoni adong dapetik kita tu huria mangingot patik paupatoni adong dapetik kita tu debata mangingot patik parjului mengutamakan Allah dalam segala hal hurian itu hatta saulak nai di suku debatan waing spesifikasi ta. Molo na diau do hamu kasih muna omma. Dang adong debatan asing dihu. Dang adong Tuhan na asing dihu. Dang adong pangarudingot dihu. Dang adong pardatuat dihu. Dang adong parmanisod dihu. Dang adong dorma dihu. Dakkea diula-ulai hodong ammu. Dakkea disahiti hodong ammu. Nuai ini suku kita hurian itu harta. Tak alusi demai. Anod dijago. Sotung hiahi tak terlibat talopi matanganta. Tuhan sapala nau kubigi hatami. Naing bulus duau mangyuntokku. Parjabar duau di tanah Kanaan. Parjabar duau di parsilang. Hama mate ni Yesus. Dakku boto be manaluson na adong diawi nuaing homa patureo di parkuko itu hatta maida. Amin.